Nie no, nie rób mi. Piękne. Pyk. Strum. I jeszcze raz. Puść. Puść. O. Granie na kondomie. Na butelce. Jepa, kurwa. Kurwa, ale podnieta. Nie? Pyk. Patrz, patrz. Prążki już wychodzą. Ostro. I wazelinka. I prążek. Patrzcie, patrzcie. Zaraz jebnie mi w nogę. O. Push, push. Push me on. My pussy. Uuu. O nie! Nie mogę. Trzeba nałożyć. Dlaczego? Cześć, Aruś. Ej, za chwilę, dobra, bo my teraz mamy zabawę. Waszym kondomem. Waszym kondomem się bawimy. Robimy co dobrze. No zaraz! To może robimy co dobrze. Zaraz! Włączyłaś? No, to przyjdę pod okno. Jezu! To będzie zaraz wszystko nakręcała. Wstaw do internetu. Wiktoria. Chcesz? Nie. Mogę cię włożyć. Dwumetrowy. Co ty mi zrobiłaś? Kurwa, splaczał się. Ej, trzeba już... Chciałam to jeszcze Pionowy.